pentingnya jamu herbal dan makanan yang bergizi ya di musim hujan. Jadi kita memang harus rajin-rajin pantau kondisi ayam di pagi hari, apakah ayam kita sehat atau enggak. Jamu herbal yang kita pakai adalah ya jahe, kunyit, bawang, temulawak, kita campur pakai gula merah. Tentunya juga makanan yang penuh protein dan gizi untuk kesehatan ayam kita.